Hello, Zomite i dam hiam o? I channel panin ah a thakin ah kimawk hi hang ei. Tualsung thuthangte zongin ah, i Zogam lam thuthangte zongin ah, i mun panin ah simkhiatna nei kei ni. A masa penin ah International Zomi Peace Conference 2026 vai ding zaksakna PDF Zoland, ZRA EC, PDA, CDMC in, ZRO, ZNP, ZCD, USDP, ZYA, Zonu Tongluan Yangon, GZA, Zomus, Siamsin Kipawlna, SSPB India, ZSF India, ZC India, ZCS Mizo, ZPS India le Myanmar a om mipil i neihte leitung bup Zomi kilem nading vaihawmna ah kisam hi. Singapore, Australia, Japan, Korea, EU gam a om Zomi kipawlnate zong kisam mang hi ci-in ZIUSA makaipi Andrew Nun in pulakna nei hi. Thubulphuh pen nama khatna ah hih a tunga kipawlna tengin bang semkhawm thei ding i hiam? Nama nihna ah Myanmar gam buaina hangin muhdan kibat lohna, kilungkim lohna, kilem lohnate suak taktakin lungsim sunkhiatna le kamkupna kinei ding. Nama thumna ah gamvai le hiamtawi vai tawh a kinah vawh lo Zomite in bang semkhawm thei ding cih ahi hi. Kimuhkhop nading pen koi lam koi lam pan a senpi kawikawi ahi Malaysia gam hi dinga Zomi Association of Malaysia in inntek hong sepsak ding hi. Conference bawl nading mun pen Maluri Veng DWC EC Hall kizang dinga, zintun nading zong DWC EC Hotel mah kizang ding hi. A ni ding pen hong tung ding February 18 pan 20, ni nih sung hi ding hi. Malaysia Zomi Nam Ni 2026 zong hih DWC EC Hall mah thusia om kei nak le kizang ding hi ci-in ZAM palai makaipi Sia Pupi in gen hi. Hih kilem nading pen ZIUSA kumcin meeting pan hong kipankhia ahi hi. Tungzang le Cikha khua kikal lampi bawl ding kikhawl kik. Zogam Vaihawm Committee-te in Tungzang khua le Cikha khua kikal lampi hoihtakin bawl ding, tua pan mawtaw cycle-te tungah siah dong ding cih a ngimna uh pen khawl kik phot uh hi. Sum kinei loin a bat ah JCB semsak, tua pan mawtaw cycle-te tungah tax la ding, tua pan lampi puah man nungpiak ding cih ngimna om himah le kikhawl kik hi ci-in Zomi Vaihawm Committee in gen hi. Tedim le Kawlpi kikal lampi Kawl galkapte in hong khak tak uh ciang Tungzang Cikha lampi bawl ding pen lungngai lai phot ni cih tawh a kiom hi phot ci hi. Falam gam sungah Chin kipawl galkap le SAC galkap kikal kidona nasia mahmah. January 20 ni Falam khuapi thuneihna lak kik nadingin galkap thahatna tampi tawh hong lut SAC galkap le Chin galkapte kikal kidona nasia mahmah cih thu kiza hi. Falam khuapi lak kik nadingin SAC galkap 500 kim tawh galkap hon nih in kikhen a hong lut SAC galkapte Chin galkapten delhin va do uh hi. Tulaitak Falam khuapi gei-ah galkap 20 kim tawh SAC galkapten pulh khauhtakin bawl uh a, tua mun lak nadingin Chin galkapten a do laitak uh hi. SAC galkap 500 kim a pha SAC galkap hon khat pen ka delh uh a, ka do uh hi. A dang galkap 500 kim a pha hon khat pen Falam gei-ah kulh khauhtakin bawl uh a om uh hi. Tua SAC galkap hon nihte tulaitak kigawm thei nai lo uh hi ci-in thu kiza hi. Falam gam sung kidona ah SAC galkap lam pan drone tampi zang uh a, tua banah vanleng tawh nisimin bom khiat uh hi ci-in kiza hi. Falam gam sung kidona pen kha li val phata a, Chin galkap lam pan zong a si le a liam tampi om ci uh hi. Chin gam sung khuapi nih le Mizo gam sunga om galtaite tungah an le tui huhna pia cih NCCD in pulak. 2026 kum January kha sungin Chin gam sunga Tedim khuapi, Kanpetlet khuapi le India gam Mizo gam sunga Champhai khuapi a om galtaite tungah an le tui huhna pia cih Network for Chin Community Development, NCCD in January kha 20 ni-in pulak hi. NCCD in January kha 12 ni pan 20 kikal ni kua sung galtaite omna Tedim khuapi ah mun khat, Kanpetlet khuapi ah mun thum, Mizo gam Champhai ah mun khat le Lunglei ah mun khat kigawm khuaguk ah a kisam mahmah buh, sathau le cite huhna pia thei uh hi. NCC pen 1995 kum pan Chin gam sung mipi khantoh nading a sem kipawlna khat hi a, 2021 kum khit gamsiatna hangin galtaite tungah an le tui huhna a pia den kipawlna zong ahi hi. Kali khuapi ah SAC galkapten khangnote nisimin man uh. January kha ni 20, Sagaing gam sung Kalaymyo khuapi ah SAC galkapten khangnote a banbanin man uh a, a tamzaw galkap lut dingin puak uh hi cih tualsung miten gen uh hi. SAC galkapte pen mipi puansilhin khangnote man uh a, thau tawh bauhin a mat uh zong om hi cih kiza hi. Lai Siangtho sangkah laitak Zomi khangno Zampi pen January kha 26 ni-in Tahan vengah kiman a, galkap lut dingin puak uh hi cih a innkuanpihte tawh kigamla lo miten gen uh hi. Amah pen India gamah Lai Siangtho sang a kah laitak Islam biakna a sin khat hi a, Kali khuapi a tun kik ciangin kalsimin Muslim biakinn ah a pai den khat zong ahi hi. Muslim biakinn a pai lamah kiman ahi hi. Amah tawh a dangte zong kiman uh a, sum tampi tawh a tanzote bek suahtakna ngah uh hi. Amah bel galkap sin nadingin kipuak ta hi ci-in tualsung mi khat in gen hi. Sangnaupangte zong man uh a, sangnaupang khat a lak zote bek khah kik uh ahih manin khangnoten na vakkhiatna khempeuh uh ah kidawm mahmah ding le sangnaupang khat tawi den ding kisam hi ci-in genna nei beh uh hi. Zogam ah phalna om lo a hong lutte sitna nei ding thu kikum uh. January kha 20 ni, Mizogam State Lawngtlai District sungah a venggam uh ahi Kawlgam le Bangladesh gam pan phalna om lo a hong lut tam lua ahih manin tua thu tawh kisai patauhuai dinmunte beisak nading le thakhat thu a sitnate nei ding thu Deputy Commissioner Tony Lalruatsanga makaihna tawh January kha 19 ni-in Lawngtlai khuapi ah kikum uh hi cih Times of India ah kigen hi. Tua banah phalna om lo a hong lutna thu uh pen mailamah state a dingin haksatna lianpi hong hi thei ding ahih manin thunei lamte bek hi loin palik le tualsung mipi kipawlna CSO khempeuh kithuah a sepkhop ding Deputy Commissioner Tony Lalruatsanga in hanthawn hi. Tua kikhopna ah Kawlgam galtaite kihel in phalna om lo a hong lutte le thukhun tawh kituak lo a sumzonnate thukhun tawh a kituak a bawl theih nading nasep zia ding SOP a thak a bawl ding committee khat phuan ding thukim uh a, tua SOP pen hong tung ding February kha sungah khensat zawh ding lamen uh hi. Deputy Commissioner in mimal lainatna lamte phawk mah le gamgi khen a hong lutte tawh kisai a hun lap a bawl loh pen mailamah hoih lohna hong piang thei ahih manin state kumpi thupiak bangin a kul bangin sepnate kinei ding hi ci-in gen hi. Kali le Falam kikal kidona ah CDF Zophei galkap hangsan Salai Bawi Bik Thawng in a nuntakna pia. January kha 21, Chinland gam sungah Kali khuapi pan Falam khuapi lam a lut ding SAC galkapte tawh kikapna ah Chinland Council galkap CDF Zophei galhangsan Salai Bawi Bik Thawng kum 21 pen January kha 18 ni-in khasiat huai takin a nuntakna pia cih thu CDF Zophei lam pan tangko uh hi. A si khin galkap hangsan Salai Bawi Bik Thawng pen CDF Zophei Battalion 1 galkap hi-in gam le minam mipi suahtak nading kidona ah a nuntakna manpha takin pia hi. CDF Zophei in hih thu hangin na sa mahmah uh a, a innkuanpihte tawh dahkhopna lianpi nei-in zahtakna sangpen pia uh hi. SAC galkapte in Tapeicin Mugo lampi thuneihna kician takin a lak khit uh ciang tua Mandalay Tapeicin Mugo lampi pen January 20 ni pan kipan hong kik ta hi cih kiza hi. PDF kipawlnate in a uk laitak uh Tapeicin le Mugo lampi pen January kha 19 ni-in SAC lamte in thuneihna la kik thei uh a, tua ahih manin January kha 20 ni pan kipan tualsung mite le khualzin mite Mandalay Tapeicin Mugo lampi ah pai kik thei ta uh hi ci-in kigen hi. SAC galkapte in tualsung mite le thukhun sunga a lut PDF te thupiak na zui-in Mandalay, Madaya, Sigu, Thabeikkyin kim sung bit nading le lampi ah mipite a pai theih nadingun bitna hanciam takin sem uh a, Mandalay, Madaya, Singu, Thabeikkyin lampi pen December kha 31 ni-in Thabeikkyin Mugoh lampi tungah a om galkap battalion le Sengkong khua kim pen 2026 kum January kha 14 ni-in Kin khua le galte omna munte pen January kha 15 ni-in SSC te in khat khit khat lakik thei uh hi. Hih bangin lampite galkapte in a lakkik theih ciang mawtawte a ngeina bangin paikik thei ta a, sumzonnate zong a baihlam le a manlang zaw in kinei kik thei ta ci uh hi. AA in a khahkhiat dinga a kikoih SSC galkap thongkiate le a innkuanpihte galkapte in bom tawh kap si om hi ci-in kigen. January kha 21, Yakhai gam Ceuto le Pongnachun gamgi Sawngdong khua nitumna lam mun khenkhat ah January kha 20 ni-in SSC galkapte in jet vanleng nih tawh mun khat ah bom nih tuak khiat in kap uh hi ci-in AA in pulak hi. Hih dona sungah AA ten a mat uh SSC galkap thongkiate le tua thongkiate innkuanpihte vanlam pan bom tawh a kap uh ahihna AA in gen hi. Tua kapna hangin a kim a kianga om SSC galkap thongkiate le a innkuanpih khenkhat a mun lianah si uh a, liamna a ngah zong om uh hi. Hih galkap thongkiate le a innkuanpihte pen AA in a sawt loin a khahkhiat dinga a kikoih mite ahi uh hi ci-in pulak uh hi. Sagaing, Magway le Chin gam sung khuapi li ah vanleng tawh SSC bom khiat, mipi si le liam om. Sagaing gam sunga Kani le Kawling khuapi, Magway gam sunga Sawmyu ne le Chin gam sunga Mindat te January kha 20 ni-in SSC galkapte in vanleng tawh bom khiat uh a, mipi si le liam om hi ci-in kiza hi. Tua khuapi lite ah zingsang nai 11 pan nitaklam nai 4 le a lang kikal sung SSC galkapte in vanleng tawh dona bawl uh hi. Kawling le Sawmyu ne ah mipi si le liam om a, Kani le Mindat khuapi ah inn le lo kisia cih thu tualsung mite tung pan kiza hi. SSC galkapte vanleng tawh do den uh ahih manin mipite kidop nading Dawlanyi kipawlnate in vaikhak uh hi. Galkap in thuneihna a lak pen 2025 December kha 31 ni dong vanleng tawh dona 4498 vei om a, mi 4683 si khin hi, ci-in National Unity Government, NUG, Women Rights lam tawh kisai pan suaksak uh hi. Vanleng tawh bomkhiatna hangin sanginn 432, zato le damlo ki-etna 144 le biakna tawh kisai inn 650 kisia hi, ci-in kigen hi. Hih news gen hong ngaihsak mimal khat kim ciat tungah lungdam ing. Next video ah kimu kik ni. Australia gam a om ka Zo mipihte khempeuh na dam tek uh hiam ci-in ah ka taklam khut tawh hih ka omna panin ah hong nohset ing. Tuni in ah Kawlgam ah Nwe Oo Tawlanyi kum 4 hong sawt khit tak ciangin ah a mun a mual ah, a munmun ah myuteng taikuaite nasia takin kihanciam ahih manin ah Chin Nyinawng in zong Chin Pyine ah myuteng taikuaite nasia takin kihanciam in, Chin Nyinawng i thengchok nei mi tawngpai teng kiman khin a, miaupai teng ah tu laitak kihanciam laitak ahih mah bangin ah ei Zomite i khuapi Tedim zong Zomite khut sungah hong tun theih nadingin ah Chin Nyinawng sunga om ahi ZF Zo PDF Zoland in myuteng nadingin ah i hanciam laitak ahi hi. Tua i hanciamna sung panin ah vai i gelna bangah a thu le la vaihawmnate haksa mahmah kawmkal ah a sum a pai zong tampi tak haksatna om ahih manin ah kisapna tuamtuam, zatui zaha lei nading, nek le dawn lei nadingte ahi zong kisapna tampi tak om ahih manin ah Australia pana om Zomite khempeuh in ah i minam suahtak nading, Zogam ah Zomi zingvai, Zomi in a vaihawm nadingin ah gamthak kilamna ah Zomi tangthu thak i at nading ah mapang khawm ni ci-in hong zawn nuam ing. Tedim myuteng taikuai ah pen naingan ah usawng ICNCC i kakuai i Chin Brotherhood, CB le CB i Alliance mahameihte khempeuh kipawlin mapang khawmin na kisem ding ahih manin ah muanna nong neih nading uh leh ko lam panin hanciamin na sem dingin a kigingsa a mansa in om hi ung cih zong gen nuam ing. Chin Ninawng pen, Chin Brotherhood pen a om zawh kum khat sungin ah gamsung gamkua a om mipite i panpihna le mipiana yebawte i hanciamna tawh, i hanciamna, i kipumkhatnate i biak Pasian thupha hong pia in gualzawhna eite tawh kituak kilawm tampi tak i ngah khin hi. Kum khat sungin ah gualzawhna Chin Ninawng min tawh a kihih ahi, a kido Cingtui miuhteng taihpuai, Matupi miuhteng taihpuai, Mendat miuhteng taihpuaite le Kanpalet miuhteng taihpuaite biak Pasian in gualzawhna limci mahmahte hong pia hi. Tua khit tak ciangin ah tu laitakin zong a kihanciam nasia taka a kikapkap laitak ahi Falam miuhteng taihpuaite zong kihanciam in ah a sawt lo in ah i biak Pasian i phalna thukimpihna om leh ngah ding hi hang cih zong lametna om hi. Tua banah Chin Ninawng i thingthong nemi ah sakasa om lai pen Tedim bek ahih manin ah hanciam in i minam bup suahtak nading, Kawlgam gamthak kilam nading ah suahtakna ah eite zong, Zomite zong thuk taka a kihel i hihna i lah nadingin ah i neihsate sukkhia in mapang khawm ni. Ko yebawte in zong cikmah hun in ah a sel kik thei lo ding ka nuntaknate khamin mapang ding hi ung. No mipite in ah bei le a kizong kik thei sum le paite tawh mangpang un, hong panpih un cih zong hong ngen nuam phapha ing in ah, tu laitakin ah Australia pana pawlpi min tawh ahi zong, kipawlna min tawh ahi zongin ah sum ngetna, huh ngetna laite hong pia ding hi ung. Tua ahih manin ah Australia a om Zomi pawlpi khempeuh le khua kipawlna tuamtuamte sum le pai huh ngetna lai zong hong khak ding hi ung. Tua tawh kizop theih nadingin ah Australia a ka koih uh palai zat, ka zat tangzang uh ahi Pa Na Cin kiangah kizom thei in ah mimal piakkhiatna ahi zong, pawlpi min tawh piakkhiatna ahi zong, khua min tawh, khua kipawlna min tawh piakkhiatna ahi zongin ah kipia thei in ah, tua munte ah thautang lei nading ahi zong, antang sathau lei nadingte ahi zongin ah, zatui zahate lei nading, datsi diesel te lei nading ahi zong, a tuamtuam mapan theihna om ahih manin ah, Kawlgam gamthak kilam nading le anashin sanit pana i suahtak nading, Zogam ah Zomite zalen taka i nuntak theih nading, Zogam ah Zogam zingvai Zomi in i vaihawm nadingin ah Zomite in ah kipumkhatna, i kipumkhatnate lakkhia in ah mapang khawm ni cih hong zawn ing. Nakpi in ah ka lungdam.